Ha'u Daki Belo, aleinde informasaun rua ne'e, iha mós informasaun atuál seluk, ita ho informasaun ba dala uluk. Deputadu Parlamentu Nasionál preokupa ho asesór nasionál ne'ebé uza pasaporte estranjeirus hodi servisu iha Timor-Leste. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu konsidera pesoál hirak ne'e halo manipulasaun ba Estadu Timor-Leste. Iha sesaun plenária tersa-feira ne'e, membru Parlamentu kestiona kona-ba timoroan balun ne'ebé uza pasaporte estranjeiru hodi hetan saláriu boot iha instituisaun Estadu. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál konsidera pesoál ne'ebé uza pasaporte estranjeiru ne'e halo manipulasaun hasoru Timor-Leste. Timoroan ne'ebé servisu iha ne'e labele uza fali pasaporte portugés ka Austrália nian para mai hanesan ema internasionál i depois ita selu hanesan internasionál. Ne'e mak labele. Ne'e ministériu ne'ebé ke simu timoroan ne'e, ne'e halo manipulasaun ba nasaun. Ne'e bosok Estadu. Fó lista timoroan sira ne'ebé ke mai ne'e hanesan timoroan ka saida. Balu iha. Balu iha. Mas labele hatete naran, ne'e kestaun legál. Ita ko'alia kona-ba polítika ne'e iha onestidade. Nune'e mós deputada Bilou Mali sente triste ho pesoál hirak ne'e, no husu ba governu atu foti desizaun atu nune'e labele akontese iha futuru. Hetan saláriu tuir ninia profisaun, ami la iha buat ida. Mas labele halo fali pasaporte rua, ke nia tau ninia hanesan ema estranjeiru. Ha'u ema membru veteranu ida, ha'u la aseita ba ida-ne'e. Maluk balu ko'alia dehan katak oportunista ne'e tanba ida-ne'e. Tanba buat sira servisu hanesan ne'e maka bolu oportunista. Ami lakohi para liafuan ida-ne'e mosu nafatin. Ne'e maka ami husu ba governu atu haree didi'ak buat sira hanesan ne'e. Se lae, ita aban-bainrua, timoroan sira kuandu matenek ninia profisionál iha kualidade di'ak liu, orsida sai tiha fali ema estranjeiru. Durante plenáriu, reprezentante povu mós husu ba governu atu kontrola manifestasaun ne'ebé hala'o daudaun iha Dili, ne'ebé tuir sira katak liu ona limitasaun. Priscila Fonseca, José de Oliveira, hato'o reportajen.